Bugünlerle birlikte yeni bir videosuyla karşılaşıyoruz. Ona mouse pad gibi vır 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 konuşuyorlar. Oo, bayağı bir kişi. Oo, gitmem ki yani. Enayi yazmıyor benim anlamda. Evet, Oneman Squad'dayız. İnişimizi sağ salim yaptık. Yok artık Lebron'cuyuz. Uzi adamdır. Thompson gelmiş. O da adamdır. M4 mü? Severiz M4. Küçücük bir yerden neler çıktı be. Oh. Enemy down. İn lan aşağı. Aha ayak sesi. Aga o da aynı bulmuş ya. İyi bir yermiş burası. Herkes de M4 M4. Bence buraya gelmiştir o. X oldu. 6x. Boru değil. 6x. Oo, çatışma sesleri. Zannediyorum ki bana değiller. Görememişim. Bot gibime geldi. Yakınlaştı ses. Alıcı. Gördüm. Enemy. Kör. Çatıya çık. Gördüm. İşaret şu. Gördüm. Çok sekiyor be. Yerini
nerede lan bu adam? O drop. Gideriz baba. Gelen de yok gibi. Şunu yerine alalım Meka'yı ya. Meka adam. 8 kişi yeter. Ben o adama taktım ya. Çıkacak mısın baba dışarı? Bence gitmiştir. Aga kimse mi gelmez bu drop'a? Aha. Enemy down. Tak tak. Adam resmen tutamamış ya. Silahsız. Olayı anlamaya çalışıyorum. Bakıyorum. Neredesin? Neredesin? Gözükmüyor. Sonra çaktırmadan sıkıyor. Böyle bir şey oldu mu ya? Gördüm. Kapı millet nerede ya? Bir AVM'ni alırım. Aga yine buraya attı. Aynı yere aynı resmen. Pusacağım bu sefer bu drop'a. Gelenleri alacağım. Buraya gitsem mi acaba ya? Gidiyorum. AVM'ni alırız dostum. Hadi. Az kaldı. Çok az kaldı. AVM mi geliyor?
dayıyor mu olmuş? Nereye gidiyor? Bu millet nerede ya? Şu ilk kill aldığımız yer. Arkamız sağlam. Şurası sağlam. Bu millet nerede ya? Aha. Enemy. Enemy down. İn lan aşağı. Toplamış eşyaları üstümüze geliyor. Terbiyesiz. Aga cidden neredesiniz ya? Tepeyi alacağım. Aha. Dostum gözüktün dostum. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Ve birincilik. Enemy down. Evet, güzel bir maçtı gerçekten de. Zor olsa da aldık winner chicken dinner'ı. 6 leş, 625 hasar. Gerçekten de muazzam oynadık. Çok merak ediyorum notunda ne vardı. Şu üstteki 3 kişiydiler. Şu bana yardım etti galiba bu. Bunun sayesinde oldu. Çünkü 3 kişi olduklarını gördüm ben de. Yok artık. MK. Bir şey yapamadılar. Şu üsttekilere de bir bakalım.
Adamlar sömürmüş resmen lootları ya. Şuna bak. Evet, yine bir win. Yine ben, yine bir win. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Nerede adam varsa biliyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Teşekkürler.